ongdung atum abang puthot kachesong abang ingtonpo ma pu, kachesong abang ke Article 244A hemprek abangsi jasemet pet abang ke kachesong ta kangtunglo neli ahokpet. Toichot klemchot, isi chepadochot klemchot, chesongchot klemchot lapen ili sarlangchot klemchot lapen ining kipung chepaklangchot klemchot. Okay, non la Volongkom Aji lapen lake ha kehai he. La Litsong Rongphar kehai aphan kasorsa lahai pini kiputam ning chethe rat kave atum, ning chethe kave atum he, rat atum he. Lason atum aphansi Litsong sa akehai abang ke hedi. Non abang la lahai lamthe kaningjelo, lasi la le arjudun rong de. Sonlo si jasemet pet pini neli non thihek pen si neli ajahak alam neli paklang ponpo, penang atum nangkarju arju atum dolo kevangji lang arni keklem kedamji koson lapen pini jasemet pet pini Volongkom Aji along pini eviction keklem aputhak penang atum nangkarju atum dolo lapen anparta me kaprek kaprek alam ithe thini chethan pon nangpo aphan jasemet neli live vang-iklo. Lasi amutpi pini live kevang abang ke isi abang jongsi itum non dak lang nang pulo tangte rat atum theklonglo lapen ladak men chini melo. Kachini nangji lapen kamatha nangji lapen ladak pen ilitum ardi kipi pon nangji abang ke toichot klemchot, isi chepadochot klemchot, chesongchot klemchot lapen ili sarlangchot klemchot lapen ining kipung chepaklangchot klemchot. Rat kachingrum, rat kacheto chepaklangchot klemchot. Lasi non lang nang pulo tangte kevangji lang arni pen kedamtang apor jongsi lang nang pulote Volongkom Aji along batai isi hini abang hadak eviction notice pilo. La Volongkom Aji along eviction keklem ta hala ta kejoi ke kali tema. Kejoi ke kali pulote lang nang pulote laso aphrang pen ningkan thomkep phlikep penlo laso aputhak kachesong penang atum areng ahuso atum dolo pu nangchethan atum dolo. Volongkom Aji arat atum ta ladak Volongkom Aji along eviction klem nangji pu amen pen jail kejang atum dolo, areng keso atum dolo, ladak aphurun a-ove ove ladak kachesong atum dopiklo. Sitame Volongkom Aji along ta ladak ta itum kedamtang apor pen an kabor-i pen itum pat nani konane konane abang ke kechun ponpedet asonsi theklonglo. Ta non abang ke itum lang nang pulo ta kethurpak pen konane isi chepadodai pen isi armung isi chepaklang pen ke konane pen ke isi isi keklem pon halaso abang angthek abang ke itum abang thek pon longlo. Lasi non dak lang nang pulo tangte non tame ilitum arnisi pen pangdaklo. Talks fail detlo. Talks fail det kedamtang apor abang ke klemji mane klempo bon lapen klem ponpo pu halabangso ning kethe. Alangtum ahin pen labangso lamchak halabangso seme sorkar pen phurun hini kethom chingvai det chok det cabinet a-decision en det meeting minutes angton agreement ladak lam chedon sar det aphi pen alangtum alamchak ateng pen klem ponpo bon pu kamathasi konane pen abang ke kanghong ta kanghonglo. Thelang nang pulo tangte sorkar pen jongsi kachingki non ningkan phlikep phokep kechunche ahormu pen itum menmen chiklo jon pen pachun detji pu ahormu ke kali tema. Temi halaso angbong pen kopima abang ke isi isi klem ponpo bon pu abangsi ilitum ning thelo. Tame laso abang konane abang ke klem ponpedetlo, keklem kapangkre si theklonglo, keklem kangtungte si theklonglo, toichot klemchot asonsi theklonglo. Halaso apot abangsi jasemet pet abang ke arnisi pen apangdaklo, kapangdak la abang ke talks fail lo. Lapuson ardi kave, lapuson kachingki jongjong chot kachingki kechingki thekthelo pusi ilitum ke talks abang ke lake fail lo. Apotsi laso talks fail det apotsi kachesong abang ke pangcheng thu nangkokpo pusi rat aphan ta chethanlo, rat aphan apangdaklo si Karbi Anglong arat atok ano kedo arat atum do-an atum tame alangli nanglitum ta laso aphrang abang ke talks sorkar pen chingki bomlang, sorkar pen chingvai bomlang, sorkar pen chingki chethan pedo bomlang, PGR, VGR pen chenglok sor dak la departmental land along ko-ansi kedo ma lahai isi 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 keklem kedam ponji abang ke longkoi sose Karbi Anglong along aron ri pen kedo thip atum aphan katharleji pu halabangso kedeng ponji aphan abang ke jasemet pet chingki chethan pon bomlang pusi rat atum ta konane ke inghong phronglo, nelitum ta inghong phronglo, so pusi kachesong abang ke laso dak di abang nani adak dokoklo, halai sonlo. Lasi arnisi pangdaklo Karbi Anglong atok ano kedo arat atum tame talks abang ke fail, mate talks abang ke fail detlo pusi itum abang ke thanlo. Laso atengsi pachinilo pusi Karbi Anglong arat do-an atum ta anuttin ta kosonsi kachesongji ma, kopusi kachesongji ma pu anuttin amethang ahongjai, amethang achatai pen anuttin chesong repno, anuttin aphan ta tovar abang ke thor replo, anuttin ta ase chepado repnoi, anuttin ta chesong repnoi, ili nelitum along kachesong aklam along nangkarjapdun ning nangthedunde. Nelitum aphan jongsi konane jongsi ning nangkebi dokok, nelitum aphan jongsi konane ning nangkangsamse dokok pulote nelitum along nangchesongdun nangji hala ta kali. Nelitum along nang-arjapdun ting ai ta nangne, nelitum alongsi, nelitum along nangkachesongdun aphansi kachesong lapu puchot. Nelitum along nangkachesongdun atum aphansi jasemet pet abang ke kachesong abang ta longle phelang kachesong lapu puchot hokchot pu hala kali. Apotsi anuttin ta methang asong ahongjai do, arong arat achatai do, along klam do anuttin ta chesong jamnoi pusi anuttin aphan ta jasemetpet abangke nelitum ahin pen pangdaklo, lason thotsi nelitum ahin pen ke kachesong abang pangcheng ponpo pusi nelitum ahin pen abang ansi hetame lam abang pangdak ponlo. Halason thotsi non kevangji niphai 6 lapen 7. Niphai 6 lapen 7 pen, mate non 6 7 pen kachesong pangcheng ponji pu halabangso akachesik pon, halabangso rat atum aning kipung katheklong pensi jasemetpet abangke pini Volongkom Aji along klem ponlo. Kaprek prek keklem ponji aphan kachesik pon pu abang itum arjulonglo. Sitame kopi apotlo ilitum ining kipung chepaklangdet aphi kachesong angdeng deng ponji pu halabangso ning kipung isi angtong kachingrum kachesongji aphan ilitum mane aphan lamthe chepaklangkle tik mate itum toite tik chesongse tik te aning kehang pen pi pusi klem ingtungtedet. The punon punon langnang pulo tangte keklem ke punoi punoi ta klem ponlo pusi jasemetpet abangke laso pini Volongkom Aji along keklem pon Rongker dovan abang tharle phrot, lapen dak la namghor ta tharle phrot, tame ladak masjid ta tharle phrot, sitame dak mondir abang bipon kok konane pen ke rat angbong laso ning kehang ning kangsamse kedo lapen ke, kedamtang first phase keklem abangke konane keplengple dokok klem nangji pu halabangso akemang pen pini second phase abang penang an abangke klemlo abangsi hadak abangke nelitum klem rapet atum tame neliphan birta nangpalelo, laso atengsi nelitum chinidunlo. Si hadak langnang pulo tangte jasemetpet abangke kachari atum aphan abang chorolo. Kachari atum aphan chorolo. Sitame lapen anpar ilitum non kachero seroi nangji abangke ning chepathe seroi nang abangke ladak rat angbongsi itum abangke ahokpet abangke ning kachepathe seroi abang klem nangji. Rat angbongsi jasemetpet abang credit abang jok mana pinangji. Alangtum kachesong ajoine si keklem chot, alangtum kachesong ajoine si la, alangtum kechun chot, alangtum karjap ajoine si kechok chot pu. Halaso abang kali pen credit abang pinangne sitame ning chepathe seroi pen, ardi chipi seroi pen, keme along ke keme pupu asonte, kechok along ke kechok pupu asonte, habo halaso abangke jasemet kachari atum aphan kachoro hala pen anparta ilitum jasemetpet ning chepathe seroi nang abangke la rat kethur, rat kachesong, rat asi angtong chepado, rat atum ining kipung, rat atum kachingri, rat atum aning kangsamse pu halabangso kachepaklang apotsi jasemetpet abangke pini lethot tame Volongkom Aji along chunponlo. Apotsi hala abangke jasemetpet abangke kachari atum aphan chorolo, tame lapen anpar sose kachero nangji abangke la ilitum ning isi kedothek, ilitum keplengple kechunchedet pen halaso kekorthip pen, karjapthip pen, ilitum ning kipung, ning kangsamse lapen pleng nangji pu arjapthip chesongthip, halaso aphan jasemet, halaso akamatha, halaso akachingri, halaso akar-i, halaso akamatha ponthip abangsi jasemetpet abang itum abang anuttin ta ardi abang chebes chepado sere. Jada party along le nangli klem moi, jasemetpet de Karbi pu atum anuttin aning kangsamse aning apun kephophe atum saiselo tema laso along jasemetpet abangke itum chunlo. Lasi ilitum rat angbongsi jasemetpet non langnang pulo tangte asai le klempon ta ilitum abangke konane konane abangke kachipuchoi, kachiputot, kachesorsa lapen jasemetpet abangke fake account ingpu lele si itum chiputot lang. Fake account selam lele si itum kaprek kaprek la akenangsot, akenangsot along ta charbok lang. Methang methang angbongsi kacheber, methang methang angbongsi kachesorsa. Komat abangphu si kopi a-flag lo ketar ke, komat abangphu koson slogan lo kehang ke, komat abangphu kopi alam lo kaningje ke pu hala akesung along abangke itum ke ardi ta pithuthe. Hala akesung along abangke ilitum abang matha ta mathathe. Hala keplengple, kechokche, kelele, eman peng kave, ardi keve, keplengple, kechunche abang hala dak itum ardi pidamde. Ardi kipi konatlo kipi ke pulote la methang methang angbong abangsi ekeng kachivung, kachesan, kachekhamkhe, kacheber, kachelangrem, eman peng kachepave pen chenglo hala dak abangsi itum anuttin abang ta apor chipiji. Lasi jasemet abangke ongdung atum abang puthlo kachesong abang ton poma pu kachesong abangke 6 7 pensi kachesong abangke chengponpo pu halaso kachesong abangke lake laso atengsi doponthip athe pini Volongkom Aji along klemlo ta Volongkom Aji along keklem abangke lachot kalilang. La-an sose si keklem nanglang adim ke-ong lang, la-an sose si kele nanglang adim ke-ong lang, la-an sose si kapapleng nanglang adim ke-ong lang. Von Uttar Borbil VGR along, VGR along ko-ansi kedo ma, VGR along ko-ansi kedo ma, hadak VGR along non eviction notice piji pu non anta dak kipi theklonglelang. Forest Department along le, VGR along le, PGR along ta non anta thangta keklempon itum theklonglelang. School along le do, girls school along le do, high school along le do, ME school along le do, nane ke kaprek prek lapuson long koi sosi adim keklemponji pu halaso kachesikpon. Halaso adim ta non nane keklempon abang theklonglelang. Ta pini klemlo choklo labang itum ta konane konane ke lata isi kechunpon angdeng itum rat kachingri kacheto ajoine itum kechunpon thekpon longlo. Tame lapen anparsi keklem nanglang dopiklang. Lapen anparsi keklem tanglang dopiklang pune hala sai keklem kedam nangji angdeng pachun-et tiktik ke nelitum ke sangno dakpo, ilitum abangke ingtonlo dakpo, ilitum abangke isi abangke lapu chepavepin pen lapu ingsamkli pen kedopo, halaso abangke chokchedetpo pusi non 6 lapen 7 arni pen kachesong abang chengponpo abang hala abangke kachesong abang laso atengsi chesong abangke chesongpon, pedoponpo lapen hadak pensi kachesong abangke chengponpo, koso konat angdengsi kachesong me hala abangsi chengpon valsi 6 7 arni abang ilitum abang dak kachesong angdeng along kachesong abang chengponji pusitame hala abangso kachesong alongsi anuttin ta nangledunpet nangji. Halaso kachesong alongsi apor kedo atum an abangke vangmelo, chetongmelo, Diphu si kachesong abang pedoji, apor adim abang hadak itum abang chetongmelo, nangpalemelo, the voiphit pusitame, ilitum ahin pen, jasemet abangke, komat itum nelitum aphan abangke kedamtang apor lang nangpulo, kaprek prek rat chari keklem atum, kaprek prek nongno keman atum dolo, kaprek prek, kaprek prek nangsorsa atum dolo, kaprek prek anongno pen nangkarbok atum dolo, lasi nelitum aphan jongsi konane jongsi ning nangkethethe ning nangkangsamse dokok pulote mo pen itum aphongtin ruilemdetlo. Nelitum along jasemetpet abangke nangchesongdunvek nangji pu hala kali, akaprek achatai anuttin Karbi Anglong atok eno kedo Karbi atum do-an anuttin chesongrep si. Anuttin ta isi chepadorep pulote hala abangso abangsi jasemet abangke kenangji. Apotsi, kachesong abang laso ateng pensi doponthipo, angdeng, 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 angdeng abangke kachesong abang si pu chengponvetpo tame, isi abang kachiningri kangtung abangke Karbi Anglong atok ano kedo Karbi arat do-an aphan tame kachesong voiphit tame ingsamjin pen akachesong abangke peman nangji. Nelitum kachesong achatai along le nang-arjapdunde, nelitum kachesong kangni aklam along le nang-ingnidunde puvoiphit tame anuttin le chesong, rong arat le chesong, song klembang atum le chesong, ove kimi atum le chesong, ba arleng kesar atum le chesong, ba, badu le chesong puvoiphit tame ingsamjin pen akachesong. Ingsamjin soluk sodak avepin pen akachesong abangsi halaso abangsi pemanpon nangji pusi kadokave nangchiningrilo. Athe pi apot ma pulotangte ilitum komantu ma soluk sodak jongsi kachesong pedolo pune hala soluk sodak kachesong arni abangsi jasemetpet abangke kachesong abangke meponchokpo, kachesong ma halaso arni abangsi, konane abangke kachesong amede mate kachesong ajakong kebop abangke halaso arni pen abangsi manpondetpo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an atum aphan tame kachesong abang pemanpon pusitame aron atang, aron pen choklim pen democratically abangsi isi kachesong abangke pemanpon nangji pusi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan tame neli ahin pen ma nelitum do-an ahin pen ma isi kachiningri pen abangke kachiningri abang, pemanponlo. Lasi laso along penang atum nangpu atum dolo, kedamtang apor non theklongle tema. Jasemet ke nelitum kachesong abang arjapthip. Pirthe son suri le abang, ilitum non langnang pulotangte, ilitum ke eson bak jongsi kachesong chengtanglo pulo pulotangte, eson bak jongsi kachesong angdeng dengpontanglo pulotangte, ilitum along ke la kachiputot pen, komane ke, mane compromise det tangho, mane tangka endet tangho, mane ke, komane pen chingkidet tangho, pu pen halaso abangsi daksi ilitum abangke jakong chepabop abang ladak abangsi cheberhetji, ilitum abang jasemetpet abangke. Ilitum langnang pulotangte 24 plus organization ilitum kachesong ahut, Reng-Angjang kachesong ahut. Halaso ahut ke ilitum acharlibomlang. Reng-Angjang 2016-17 kachesong ahut, Reng-Angjang kachesong tangnatlang. Ipi ipo ingjir ekorte donrap angton do-et do phrong tame ilitum konane ke Karbi atum kesung pu halaso angdeng kilitlo pusi therak thekthe si itum Reng-Angjang chesonglo. Hala Reng-Angjang kachesong abang ta chesongtangdet pen thuke labang le lahaso non asonthotsi halaso tangka thuke o amuka tumi kuti hini kethom tangka en-etlo pu. Lale pirthe son suri akoi nangpi nang-e nangpi-etlo. Pini ningkan hini kethom nangpleng-et hala dak le tangka kuti hini kethom endet pu la-an aningkan itum lapusi kachepatumi ason ave ke. Neliphan det kalilo, dak chesong rapet atum aphan ane akoi pi-etlo. Laso ateng langnang pulote kedamtang apor ta JACAS atum ahut kachesong na lapulo. Kachesong ahok vekvek kachesong atum aphan ta rong ajo lapusonsi jakong kachesong pabop aphan vanpo, amuka atum ke chang tangka chodetlo pu abang koipo, hala dak abangsi methang methang abang confidence pavepo. Halaso ahutsi, kachesong abang halaso kapabop aphan klempo, lahai atomon abangsi rong ajo palutpo. Non lasonthotsi, non halaso a-example abangke nonsi nanglitum theklonglo. Laso kechengcheng along abangke, chum along abangke pirthe son suri kalili kalanglang akoi nangpilo, neli methang tame kopi aroi athaksi arjaptansi semetang nanglo, neli hem methang arbung arphe do-et, neli methang hem angtar do-et, neli methang hem arbung along arjap, hem arlo ardolunsi hadak pen ta neli tame semeta tang nanglo, pirthe dak keklem kedam atum do-an ladak kachesong aphan, mane aphan rat aphan aning apabi dolo, aning apabop dolo, mane aphan kipu choi dolo, mane aphan kipu do, son suri ladak do-etlo. Lasi Tame non lang nang pulo tangte halaso jongsi itum jongsi mane pen kachingki kachethan jongsi lapu le dokok pute nelitum pini arni an nangle sangle deri nelitum. Klemsi klemkle haladak si sangkokji. Komane aphan jongsi itum jongsi a-ingti jongsi vetdun dak jongsi nelitum do pule itum arjapsi ahedetji, klemsi ahedetji, chesongsi ahede nelitum. Cheklangsi ahedetji nelitum. Neli arnisi ta lasi pulo ke. Ba komane abangphu along jongsi mane 10,000 bak atangka le, komane aparty klem abangphu along 10,000 atangka en undet chot pen ningje cheklang tahai he, klem tahai he, arjap tahai he, chesong tahai he, kechokche theklor ta ningje tahai he, vo-ak jongsi akelok mane vo-ak aphan ke akelok pusi kipudunji pu anang deng pulo tangte, nelitum dak kachesong apin put ma a koror koror si akoi nangpi pulote, nelitum kecheklangsi ahedet nangji lason pulo tangte. Ta nelitum abangke kachesong ta arjap thip lapen lachot kalilang Assam angkangpi, Karbi Anglong pen Assam angkangpi si paling langhir, paling langhir si itum ke alam ningjedunji, haladak Assam angkangpi si Karbi atum akesung do-an itum pachethangji arjapji. Lapen anpar itum kopisi example chipinang, lasi lahai abangke non rat atum nelitum kachesong atum aphan ning nangkebi pu ajoine neli kaningje kali, theme isi pen abangke Karbi atum ke chesong tanglo pulote rong malom mate rat angbong lahai alam pensi ning chepabi pu kachesong abang ladak si bop-idet ti. Hemprek kachesong cheng tanglo pulote Hemprek kachesong cheng along ta tangka endet tangho pu, halaso tangho abang palutchokpo, rat aphan pamoruipo. Longle phelang kachesong endet tangho pulepo, halaso tangho jongsi ahok ne chobai ne china dak ta endetpo. Lasi to bisar alam jongsi komane aphan jongsi ning kebi, ning ke-oi jongsi dokok pulo pulo tangte, hala nangkaningje kasorsa kachiputot fake account ningpulang, komane ning kipung ning ejangje atum abang ta, alangtum abang ta jasemet abangke kachesong aklam along kengpak chibibe pin atumsi kasorsa pangreng pru pangreng pru la kachesong pabop aphan klemji. Kachesong aklam along arje arja theklongle pin atumsi, alangtumsi pini kachesong chok ma chokche ma pu alangtumsi paklangji. Kachesong aphan aning apok along ave pin atum kachesong along lamthe isi nangchepaklang unde atumsi pini kalili kalanglang pini sorsaji, mane ke tangka endet tangho, latum ke kachesong chokche tangho, latum ya methang ale aphan tangho, latum ke bang mathang jongjong nane rat chari ale aphan tangho pu lapusonsi lam abang rat aphan thanji lapusi atumon abang kaprek prek alam ningjeji. Nelitum kachesong atum aphan jongsi, mate nelitum det pu kalilo, badu aphan noi. Karbi Anglong along jongsi komane aphan jongsi kachesong aning samse pulo tangte, nanglitum kasorsa pen anparta nanglitum chebai rong oi to. Bisar alam pini Litsong Rongphar, Edison Tokbi, Angtong Ingti Kathar, Robindro Rongpi kehai atum pen chenglok, Saising Rongpi kehai atum pen chenglok, Biso Teron kehai atum pen chenglok, pini Bida Engleng atum pen chenglok, pini dak kachesong apinpo atum do-an atum jongsi komane jongsi kachesong chok-e, latum kachesong ke chokchelang pulo tangte, latum aphan kasorsa lapen latum aphan keber anpar ke nanglitum kachesong abang chebai rong to. Badu le chesong ta. Pini jongsi amuka atum jongsi kachesong abang jongsi chokchedet, kachesong abang jongsi ning kebidun dokok pulo pulo tangte, alangtum kachesong ke chokchedet dopon, alangtum kachesong anpar sose itum kachesong abang paklang-e pu hala abang chebai rong tha. Hala abang chebai tha he. Jongsi kechokche ahokvek jongsi ning kangsamse jongsi do pulo tangte non nelitum aphan nangkipu pu aphan kali the, Karbi Anglong along kaita lapuson atumon si javer di. Jongsi hai, jongsi adon do pulo tangte non bisar alam nelitum aphan ta mane inut banghini kachesong atum ning nangkipung ning nangkangsamse atum jongsi do pulo tangte nelitum kachesong nangchebai tha nelitum aphan to. Litsong Rongphar, Edison Tokbi atum, komane Angtong Ingti Kathar atum ko-an ma kachesong ke latum aphan kachesong ekdom pa-flop det, latum ansose chesong si nangto pu nangchebai tha to. Rat aphan le doji, khei aphan le doji laso abang. Ta non ke kachesong aklam along ta ledunde. Chesong ta chesongse, asei ta chepatu hai he. Khei kesung alam ta ningje hai he. Khei kesung ta chechar ta checharche atumsi pini abangke nangli pirthe son suri alam alangtum abangsi ningjeji. Lasi isi pen lang nang pulo tangte konane konane abangke ilitum pejo pen ta lapu itum nane nane ke chini pon bomlo, thek pon long bomlo, klem pon long bomlo, lasi ilitum aphan jongsi mane jongsi kachesong Karbi Anglong along non nelitum det pu kalilo. Kamatha ta manghu ta manghu meme, kamanghu meme abangke pirthe kachethan nangji ason ke-ong, kachimum nangji ason ke-ong, kachipingkhat nangji ason ke-ong. Badu aparty aphan itum sorsase, badu aphan itum pupe. Pirthe kachipinkhat nangji, kachethan nangji, kachingvai nangji ason ke-ong ta ilitum abangke la. Non isi alam nelitum ke komane aphan neli jongjong ta ne komane aphansi Facebook along tokdun lele, mane aphan kasorsa pu ke ilitum kasorsa apor ta ave, ako sorsa ta ingtungte. Kasorsaji aphan ining along ta vangve. Tame ilitum abangke la thangbak beta sorsa longnangpo ejatlo, thangbak beta putot longnangpo ejatlo, thangbak beta la konat kopi koson kamatha hala kachesong ta, amethang atum le japon thekthe ta kachesong ta pabop longnangpo ejatlo. Ta laso kachesong pen isi, isi, isi ke chunponbom ke theklonglo. Lapuson kachesong kelang nangkedamtang apor ke katheklong ke ing-ar lang, ing-arpik lang. Ta laso kachesong pen choknoi chokchenoi le puta isi isi ke chunponbomlo, isi ta pusi chepadoponbomlo, theknoi thekthenoi ta lapusi lamthe ta ponbomlo, theknoi thekthenoi ta lapusi arjap ta arjapbomlo pen konane konane ke isi hini ke chun ta chunponbomlo, pleng ta plengponbomlo. La-an sose arjap sinang ilitum, la-an sose klem sinang ilitum, nelitum aning nangchethethe ta do pulote anuttin ta lapu ase chepado sinang, nelitum jongsi konane ke chokche do pune, nelitum aphan ta konane ke nangthanponnoi, nangpakengponnoi, klempon rapet nangne. Same kadokave aphan ta ilitum kopima ke isi kemesen constructive lapuson alamthe le chepachoipon longte. Kachesorsa pen anparta komatsi kopi alamsi kaningje ma, kopi aslogan si kehang ma, komat aparty si koson aflag ma, komat aba asong atumsi kopisi kemang ma, lapen lapu anparta me khei akesung aphan mathavet pen anuttin ta ardi piponvet pen jongsi mathapon pute hala abangke khei aphan ale doji. Mane aphan jongsi jongjong ning nangkangsamse pen direct message si pinang, phone number ta do, phone che-call pen chepakeng na, che-ar charju nang. Nangli lake klem chokchelang, ladak nang kopilo kamatha ke puke. Lasi keklem nanglang dopiklang potema, nelitum ahin pen abangke kachesong abangke arjapon thipo. Karbi Anglong arat do-an atum ta anuttin ta laso abangke kachesong abangke arpu kedo replo tema, anuttin atum ta lake kachesong abang laso atengsi ardi enpon repo abang labangke mathalo. Anuttin ta laso abang kamatha parsikponpo pu hala abangsi mathalo. Lasonthotsi nelitum ahin pen abang la non jasemet ilitum aphan lamchak nangkipi pipisi itum keplengple kelele ma halaso abang isi isi kapaplengponji aphan, kapachokponji aphan abangke nelitum ahin pen tame la nelitum abitung ko-an abangke do, nelitum abitung abang ta, abitung pen abang lapusi damponbompo, isi chepadoponbompo, lasi akaprek kaprek kaprek abitung le lapu do-o pen anuttin ta ase chepadote. Akaprek akaprek abitung atum ta lapusonsi chesong pen arjapvet te. Akaprek akaprek asong atum ta jongsi lahai khei kesung keboi along jongsi ase chepadore pulotangte nelitum ke badu mane khinde thai ave ke. Tan thuong de bang ra nang jano itum klempon thunang. Lasi amutpi do-an arat atum tame pachini thule thotlo, kachesong abang itum cheng echeng potema pini Volongkom Jilong klemlo, tame keklem nanglang dopiklang, kechun nanglang dopiklang, PGR kechunche pinlang, VGR kechunche pinlang, girls school along le chunchelang, soil conservation along le chunchelang, forest along le chunchelang, lapen anparta me isi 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 kepleng nanglang kechun nanglang dopiklang tema pusi kachesong abang pon thipo lapen la kachesong jongsi ketangtanglo, laso longle phelang ang kachesong jongsi ketangtanglo pulotangte amutpi abangke Article 244A hemprek abangsi jasemet pet abangke kachesong ta kangtunglo neli ahokpet abangke. Karbi Anglong pen hemprek aputhak abang la Article 244A mane autonomous state aputhak abangsi jasemet pet abangke neli ahin pen tame kachesong abangke hala abang ta itum pejo pen ke ardi pipon nangpo. Tame jasemet abangke non kachesong abang pachingvui nok abangke chokche. Pachingvui nok abang chokche, isi chesong hoi, isi chesong hoi abang chokche si isi isi otpon vet nangji pu apotsi ahokpet abangke la longle phelang abang isi angdeng chun nanglang. Isi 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 chunbom ponbomlo tema tame kechun nanglang dopiklang pusi la amutpi abang lake chengsi la pachunpon sinang, la isi angdeng jongsi chunlo pulo pulotangte ilitum hala, ilitum akangthim ahemprek kehang abang hala abangke pini party pen ta kalilo, song pen kali, jasemet pet non kedamtang lang nang pune song pensi itum ahemprek hangchot, party pensi hemprek hangchot, non ahemprek kehang abangke Karbi atum thurpak pen kaprek prek akhei pen chingrum pen itum abang hemprek abang itum kehang abang hala abang ta patir pipon tame hala hemprek kapatir pipi aphrang la longle phelang kopima, ate la hemprek longle aphrang jongsi longle phelang bo-et te hemprek long thai ta aveji. Halaso abang jasemet pet abangke itum abang la hemprek abang aphan patir piponpi aphrang jasemet pet la longle phelang abang la non keplengple kachingkitang an kachingvaitang an laso abang itum kapaplengponji aphan abang laso abang penang an angdeng abang itum kachesong abangke itum abang ponsinang lapen arjap thipsinang lasi laso along abangke anuttin tame pini dak Facebook non neli along live nangkelangdun atum tame ba kaprek prek laso video kelang an atum tame, anuttin atum tame kachesong along jongsi nelitum aphan jongsi ning nangsamse pulote kachesong abang le itum aphan nangchebai rongnoi. Nelitum aphan jongsi nane ning kebi dokok pulotangte nelitum aphan kachesong kachiputot kachesorsa pen anpar abangte kachesong abang le itum chebai rongnang. Rongphar atum ko-an ma kachesong-o, netum la-an sosi chesongji. Latum ko-an Rongphar atum mane Ingti atum mane Tokbi atum ko-an ma kachesong khei kachinghon alamthe chepaklang thek, la-an sosi atum khei kachinghon abang chepaklangji, la-an sosi si jai pu hala abang le chebai rong nang. Chelang si nangtum komat abang pu ko-an kachesong aning ding un ma, ko-an ma lata ilitum angbong chesorsa se pin pen. Ilitum angbong chesorsa se pin pen, ilitum angbong chedipde pin pen, ilitum angbong cheberbe pin pen. Anuttin ta khei aphan kachinghon abang mathavet nang, kenglet pen khei kachinghon ko-an komat abang pu ko-an khei chinghon thek ma, ko-an kachesong angsip tan ma, ko-an kachesong angthinthe ma, hala abang le chebai nang, jongsi chebai ingtung pulo tangte. Jongsi hai adom do pulo tangte hala koso kachesong abang itum hala abang le chebai nang. Jongsi chesong ta haihe, chebai ta haihe, kachesong aphan nang nangchedan ta haihe pulo tangte, la thangbak bela social media along kasorsa ta abang lahai abang nanglitum nangli de chepaharjakji det si meji. Non ta chesorsa abang ke ave tema, ta ajak atum mane mane atum amethang kachesorsa pupo ho. Cheklangdak ta haihe, kaprek prek a fake account pensi chesorsa ta chesorsaji, pu ta puji, jong ta jongji pusi, nelitum aphan ke pirthe sonsuri le pule puta itum abang la pusi dam dothiplo, pusi arjapthiplo, pusi klemthiplo. Penang atum ladak do, non isi hini atum, inut banghini atum dak lamthe paklang atum dolo, neli lamjir abangsi neli ningjelo. Ilitum ke ladak ke laso kachesong along penang atum abang pulo, neli ongdung apor ke neli non lang nang pulo tang neli dak la state alongsi neli penang an abang ke neli cheklanglo. Cheklanglo, kopilo pi apotlo kacheklang pulo tangte ladak kacharli a-osomar atum, mate kacharli riso ejang atum ladak aman peng chelong nangji. Ladak boreng nangkeklem atum dak aman peng chelong nangji Karbi atum. Ladak komane hostel nangkedo atum ladak aman chelong nangji. Ladak komane keso nangchelang atum Karbi pu ajoine pen kangnek choi kiputot keber kelangrem katong ka-discriminate tangho ka-ignore bo halaso abang avedet nangji. Apotsi Karbi atum pulo tangte ansi hetsi damlang, pini Karbi atum Assam angkangpi lang Guwahati pen, Nagaon pen Guwahati adak an ke angkangpi ta Karbi atum si kedo ke-ong, Karbi atum longle Karbi arecho si kejalin. Kopi apotsi non dak Assam angkangpi along Assamese pen neli apotsi lam ningjedet ma pulote arju thekthe pulote komane karju thek aphan arju neli PhD kaningje ma. Neli kaningje ke, komane aphan neli kiputot kipuchoi kali, neli dak kaningje abang ke Karbi atum aphan pini ningkan phlikep phokep pen ilitum aphan nangkelangrem, nangchenek, nangkeber, nangkangtek, nangkangnek choi, nangkahijim pen ajoine si ilitum hemprek pen itum khei kesung kehang karjap ke helopik lam itum non anta eman apeng anta ephan nangpi ingtungtelang. Nangkacharli atum nangkasiksak, sakuri nangkeklem atum nangkasiksak, kacharli atum nangkasiksak. Lasi laso abang a-discrimination abang avedet nangji pu ajoine abangsi ahokpet abang ke neli penang an alam ke neli pangdak ta pangdaklo, cheklang cheklanglo, lapen konane ke a-result ta chelonglo. Lapen nelitum Karbi atum ke Karbi si dovetpo, komane akhei ke man-un-edetlo ilitum ke. Non Karbi akur pen komane adeka, komane amedhi, komane soikia kachetok atum ana Karbi akur van-et nangpo pusi chingkibomlo nelitum. Alam thang lapu klardakde chininepo, lapu chesorsa long nangpo, chipu longpo, nangpo, chiningje long nangpo. Pini lang nang pulo mentune arni ephan nangkahijim nangkeputot musi pini Karbi akhei aphan pini jongsi mane ethe abang nangpudoplo pulo tangte itum aphan nangcherapdunji aphan pini nangthuruptaklo kaprek akhei atum ta. Pini Phelangpi along jongsi lang nang mane PGR kachesong ahut bang akhei nangthurdun pakpe asonte Karbi atum thurpak chot ke bang ephan nang ardi nangpidorde. Bang akhei atum pini jongsi ilitum kachesong ahut jongsi pini bang akhei atum nangkarjapdun, asi angtong nangchepadodun jongsi pini nangkarjapdun pakpe asonte pini Karbi akhei aphan bang nangphere dorde. Ilitum pen de bang akhei aphai nang-ongmu tanglo. Tangte pini akaprek akaprek akhei atum ta pini kesung abang jongsi pini chetheklonglo, bang ta kacherap kangtunglo pulo tangte to kesung chepajok ra penang cherap ra penang pu aphan alam chot ke. Pini ilitum aphan ihur isi pen abhinil alam ko-an ephan nangkiputot nangkangnek choi, pini laso alam boi ta ilitum chipijok thotlo kente. Pini bangsi chethakdetlo, itum nangputhailo lahai alam apot. Malo lahai lam klar kipi abang do ke. Neliphan pini nangputot nangningje tot ta pini lahai alam pen pini dak state along pini thekthek kenlo parphan pan parjon jon tame pini kabor-idun apotsi pini konane konane ke isi hini ke lapu idim aklong chelongdunbomlo ke. Pini Sumila Ronghangpi aphan pini kipuchoi kiputot itum Karbi atum chipujok phot bang atumsi pini nangningje pibomlo. O bhinil alam apot pini arni ephan nangkangnek choi nangkiputot nangkihijim pini ilitum pen anparte bang nangthakpidet aso alam ta bang akhei atum asi amethang akhei atumsi pini chethaklo, amethang akhei atumsi pen pini bang chiputotlo alanglitumsi. Lasi ajahak along abangke konatma akeme along, konatma akechok along ke neliphan nangro tu pupe. A-credit ta neliphan nangpi nangne. Tame Karbi pu amen pen ke as a whole society pen ke konatsi akenai ma abangke halaso abang itum abangke akeme akechok along ke Karbi pu ahin abangke konat ke mesen pu adim ke itum mesen pu itum pu nai. Lapen neli ta kopinane non lahai kaprek prek theknoi thekthe noi ta parpan pan parjon jon keklem un ta. Thekpik pule keklem ta kali tame komane inut bak ke thek thekthe tame kabor-i lapen karjap abang do nai pusi pini Karbi akhei aphan pini ha komentor ni pen itum aphan pini nangkelangrem, pini neliphan bang ko-an lo kacharli ariso ejang atum neliphan message nangkepi, neliphan nangke-call nangkethan, kesung keboi alam nangkethan ke pini thang pelo kedamtang apor hadak la neli Oboi Bhuya along haladak la podcast kedo kangni hadak nanglitum comment langoi. Ongdung a-Karbi atum ke riso ejang atum dak comment along theklong-etlo kosonsi angtan kedo Karbi riso ejang aphan keber ma puke. College along kosonsi adak alangtum aphan kangnek choi manpeng kave ma. Hospital kevang kosonsi manpeng kave ma. Sakori keklem kosonsi manpeng kave ma. Guwahati kedo kosonsi manpeng kave ma ke haladak comment muka theklong-etlo nang, langoi nanglitum. Ilitum det ke kachesong patir pi un-e pede kaprek, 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 kaprek akhei pen chelang pensi itum abangke erdi chepado nangpo pu aphan. Karbi det chesong vong ke konane konane ke ilitum ta kachingri thek-o Karbi ta kali, lapen chingri le chingri puta akhei le aphai le nangke-o nangkedo-o Karbi lapu ta kali. Lapen lahai kaningje keklem kedam along abangke neli det kali ahokpet abangke. Neli eson akthaksi ongdung a-Karbi atum ke ahokpet ke lason ningje nanglang, klem nanglang, ese chepado nanglang, chesong nanglang, arjap nanglang, represent nanglang. Pini angkangpi pen pini mane Litsong Rongphar inutvet le kada kacheklang nai kali, komane Angtong Engti Kathar le inutvet le kacheklang nai kali, kacheklang nai atum ke pini Karbi Anglong pini bang 30, 40, 50 a-leader nangklang pen jongsi as a whole Karbi Anglong pen jongsi represent theklo pulotangte hala abangsi non itum aphan kenangsot nai. Neli abang kar-i nai abangke pini Karbi Anglong pen leader atum, leader klangpik nangpo anuttin ta khei aphan kapathe pen arjapvetsi anuttin ta asi angtong abang chepado seroi nangpo pusi anuttin aphan abang ta hala loksi neli abangke tovar kachelang non ta. Neli cheklang vongsi kangtung, nelisi ningjedetsi kangtung pu ke helopik alam lo. Lasi ajahak along abangke ilitum anuttin ta akamatha, kapangching lapen akenangsot, kopisi akenangsot ma, kopisi akenangsotse ma halaso abang itum abang akamatha kenangsot. Atumi dik isi neliphan, neli press meet kolo non jongsi lang nang pulotangte Karbi akhei aphan ba tribal aphan komane itum jongsi non ephan nangkiputot nangkangtonlo pulote itum chethak jokphlot ti non. Komantu arnisi itum sona chetheklong mati. Bang akhei si nangthakpidetlo, bang akhei si lamboi nangpipidetlo, bang akhei si jat nang-archakpidun, nang-archakpidun, mentulo itum sona arni kachetheklong ke. Lapu pu amat ilitum, lapu pu amat ilitum non bang akhei akurdun edi pu kali ke, bang akhei man edi pu kali ilitum. Ilitum ke Hemprek si chesonglo, Hemprek chesonglo, Karbi Karbak aso itum methang jutang lammet lamchong kipema hala abangsi thirvetpo ilitum. Lasi apor ta do ta dopiklo, akenangsot alam abang itum abang lapu chethan ponbom nang, ajahak klem ponbom nang teme kachesong keklem kedam abang anuttin tame kachesong keklem kedam abang ingsamjin pensi anuttin ta kachesong abangke peman pon nangpo, tame kachesong abangsi arjap thip nangpo, kachesong abang patirpi thip nangpo, kachesong suluk sodak jongsi kachesonglo pulote kaprek kaprek labangke ilitum jasemet pet abang bopdetpo lapen anpar isi jasemet pet neli akenangsot nai pachini lamthe abangke Karbi Anglong along atok ano kedo Karbi arat do-an atum ta rong rup kedo Karbi atum nahok atum ta isi abang nanglitum social media along circulate tha, ka-circulate nangji abangke Karbi Anglong along drugs kecho aphai jumpiklo, laso abang drugs kecho aphai jumpiklo, sonilo, isi abang pu kachesong, isi abang la drugs kecho. Nelitum along tame non rong ni, nelitum arong vek along tame, nelitum arong along vek tame don thom phli pho ke lapuson dolo, drugs kecho pen pini api apo kachetheng, longle phelang kejor, ahem hormu kejor chonghu, apran dam atum damlo, rehab le bidam ta ako hem chevang thudet ta ako kai ateng checho thudet. Halason jasemet pet ke la kejor lapen kecho atum. La kejor lapen kecho atum non ke jongsi lang nang pulotangte, la drugs kecho atum aphan nepji pule mane song keklem atumsi nepchotji. Komane leader pu atumsi nepchotji. Komane cheklangdong atumsi nepchotji, hala pu abang kalilo. La non drugs kecho society along laso abang danger pik mate labang phere meme atomon nangjap tanglo pusi labangke rong rup along itum mane inghu inghi det ason mane aphan bisar det. Rong rup along mane pini kechokche klemdet le pini bisar nangkokpo asonsi labang anuttin atum ta mane han kejor abang noi, auto kevek abang noi, pini chongdat chot noi, theng kejor atum noi, ok kejor atum noi, pini party klem abang noi, song keklem noi, rong arat pen masi jongsi komane drugs kejor katheklong, komane jongsi drugs kejor atheklong, komane jongsi drugs kecho theklong pule hadak si nepchek si, hadak si penang an bisar pen jat pen kalite thengchok tame ladet pen police station along police aphan hodai damkoksi rehab center ne pathonam thukok abang klem nangji. Laso abang ilitum along a-danger thepiklo, labang ke ilitum drugs kecho abang netum ke song keklem amonit kali ke koson atum drugs kecho nepunpo ke. Netum ke kethek kere atum ta kali ke netum ke kopulo ke nepunpo ke. Halaso abang kalidet pen anuttin atum tame, anuttin atum tame laso abang ke nanglitum song keklem abang kalang noi kali noi, badu abang pu noi, labang ke nanglitum anuttin arong rup pen cherok tok abang dotha. Rong rup nelitum arong mata heno-etlo, nelitum chepakeng thekthedetlo. Rehab along thonai an thonamlo ta un-edetlo nelitum ta. Non abang rehab pen vanthudet abang non abang ke hemsi kok chutan abangsi itum klem nangkoklo. Chetheng chechokret lapusi angdengsi klemchotlo. Lasi laso abang anuttin ta labang ke cherok tok pen nanglitum labang do-ik tha. Rong rup do-an labang social media along lahai kalili kalanglang alam itum ketok jongsi apor chepadam thek pulo tangte la akenangsot an alam abang nanglitum lahai abang isi abang tok tha. Anti drugs campaign abang labang klem tha, labang ke song lapen hamphang aphan le kipu nai kali, individual inut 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 abangphu atum jongsi mane rong rup along drugs kejor lapen drugs kecho phereset phereset. Komane drugs kecho abang jong theklonglok pune mane hadak abang tumlok choklo. Nangpana kibi noi, nangpana kleng noi, badu abangphu noi. Keplang hem aso noi, keduk hem aso noi, badu abangphu noi, ketheklonglo pule hadak masi, sarlang dutsi hadak masi, rat pachekompak abangsi klem nangpo. La-an angdeng jongsi itum strict action mate strict halaso abang jongsi itum cherok tok lapen kelang chari abang jongsi ave pulo tangte, laso abang phere memepiklo, nelitum neli korte osomar atum ta latum ta nangthetanglo jo kopupo pusi phere ronglo. Nelitum don rap atum ta lahai osomar atum nangthetanglo jo, non e class 4, class 5 lo, non ke kopulo pu hala hong pen kebar ta phere meme angdeng nanglo roklo. Lapen ladak abang jongsi, komane atum jongsi dak la non ajak long lang nang pulote nane nane abang ke dak la police force atum dang ta lang nang pulote law and order atum ta konane kenep nai jongsi konane kapangkre dokok. Theklonglok pen jongsi konane kipupe dokok pen hala abang nangthan dunnon ilitum aphan. Ilitum dak komat aphan itum lam kapali nang, dak DGP aphan lam pali nai, dak state along komat aphan lam kapali nai, mane dak district level itum komat aphan ma kapali nai, halaso abang itum abang ke pon thulongpo. Thia mutpi abang ke ilitum abang labang cherok tok abang do nangpo lasi penang an lam chethanlo, arji ta ding ading piklo, ghonta isi do thukailo tema neli live ke abang. Apotsi kachesong abang chengpo, 6, 7 abang ke nelitum kachesong aklam along jongsi nangpali dun un-e atum tame social media along tame anuttin lamthe abang nanglitum chepaklang nilo labang ke keklem, komantulo keklempo, lapen halaso keklem nangchongthui chobai, kopima laso abang itum lamthe abang, ning kipung lamthe abang chepaklang nangpo. Soni abang ke ingsamjin pensi Karbi Anglong atok ano kedo Karbi rat do-an tame ingsamjin pensi chesong nai, laso aphansi klem nai, itum badu akhei aphan kelangslet puta kali, badu adhormo aphan kelangslet puta kali, nelitum abang ke aron re pen kedolo pen aron re pen kedolo dak pen cheterek nangpo, dam nangpo. The ilitum abang ke laso demography halaso abang mane akachelar abang. Mate ladak aphai, monit aphai, kaprek prek akhai nangkedo pen itum voters halaso a-pattern abang ilitum abang halaso akachelar abang isi a-danger abang thepiklo. Hala abang isi lo, longle phelang abang nangcherai-etlo, hala abang theklonglo, lasi laso abang anuttin abang ta pupo ho, ilitum abang keklem kedam abang ke mathapon thip abangsi anuttin mathapon nangpo, lasonthotsi kechok kechokche keklem keklem kle abang ke labang itum chingki chethan lapuson lam chepachoi ponbom nang, lapen isi abang ke lang nang pulo tangte mo pensi neli puthule thotlo, komane nelitum aphan ning nangkangsamse, komane nelitum aphan ning nangkachethe jongsi do pulote choklo. Nanglitum akaprek achatai along chesong noi. Nelitum ethe da badu ban pini arni an sorsa se lapen kasorsa jongsi mane rat nangtheklonglok panang punoi badu ban sorsa se. Itum ke khei kesung mangvetlo, Karbi an ke itum ke isivet si do nangpo, Inglong aso an ke isivet si do nangpo pu alamthe pensi ponbomlo ilitum ke. Apotsi nelitum aphan jongsi nane jongsi ning nangkangsamse amuka Rongphar Tokbi Ingti atum kachesong jongsi chokchelang la-an, la-an vet ke chokchelang pulote kachesong abang le chebai rong nang ilitum. Alangtum ko-an bak ma chesong thek la-an susi itum chesongji. Alangtum ko-an ma ingthinthe la-an susi ingthintheji. Alangtum ko-an ma monit armung pa-ong thek la-an susi armung ong-i pu abang chesorsa sepin ma hala abang chebai nang jongsi ahok hak khei kachinghon aphan ajoine pensi pini lamthe isi chepaklang lapen kachesik lapen isi akamatha jongsi kedopon pulo tangte. Lasi penang atum abang Assamese pen atum abang ta nangkanghon atum, nangkanghong atum ta dokok tahaiji. Apotsi, যিহেতু আমি কিছু কথা নিজৰ মাজত আমি আলোচনা কৰিবলগীয়া বিষয় যিহেতু আছে, বেয়া নাপাব, কিছুমানে হয়তো কাৰ্বি ভাষাত নুবুজিব পাৰে, কাৰ্বি ভাষাত যিসকল লোকে ধৰিব নোৱাৰিলে বা বুজিব নোৱাৰিলে, মই সৰুকে মই অসমীয়াত কিছু কথা মই ক'ব বিচাৰিছোঁ। আচলতে আজি লাইভ আহিব লগা কাৰণটো হৈছে আমি ঐক্য আৰু একতা আৰু আমাৰ আন্দোলনৰ কাৰণে, অৰ্থাৎ আমি নিজৰ সত্তা, নিজৰ ভূমি, নিজৰ অধিকাৰৰ প্ৰতি আৰু চৰকাৰৰ লগত যিটো আমাৰ বৈঠক হৈছে, যিটো ত্ৰিপাক্ষিক যিটো বৈঠক হৈছে, যিটো আমাৰ মাজত টকছ হৈছে, এই টকছটো ক'ৰবাত বিফল হোৱা বুলি আমি ঘোষণা কৰিলোঁ। বিফল হোৱা বুলি ঘোষণা কৰাৰ লগে লগে আমি অহা 6-7 তাৰিখৰ পৰা পুনৰ আমি আন্দোলন আৰম্ভণি দিয়া কিছু আমি কথাবোৰ আমি উল্লেখ কৰাৰ লগে লগে আজি হয় আমি সেইটো আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, কিন্তু ইয়াৰ মাজত মই প্ৰথমতে মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, অৰ্থাৎ সেইটো অসমৰ খিলঞ্জীয়াসকলে বা কাৰ্বি আংলঙত থকা যিসকল খিলঞ্জীয়া আছে, কাৰ্বিৰ বাহিৰে যিসকল গাৰো আছে, ডিমাচা আছে, বড়ো আছে, তিৱা আছে, খাচী আছে, লগতে অসমীয়া ভাষী যিসকল ভাষী সন্থা আছে, সকলোৱে যে এই আমাৰ আন্দোলনৰ প্ৰতি, আমাৰ এই সমস্যাৰ প্ৰতি নিজৰ সমস্যাৰ হিচাপে যিহেতু সকলোৱে মাত মাতি আমি একত্ৰিত হৈ পেলাই সেই ঐক্য মঞ্চৰ জৰিয়তে আমি মাত মাতি থকাৰ কাৰণে ক'ৰবাত আজি বাধ্যতাত আজি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদ অৰ্থাৎ অসম চৰকাৰে আজি পুনৰ বকলীয়াঘাটত উচ্ছেদখিনি কৰা আমি দেখিলোঁ, অৰ্থাৎ উচ্ছেদখিনি কৰিবলগীয়া হৈছে। তাৰ বাবে আমি সকলোৱে আমি সুখী হৈছোঁ। কিন্তু ইয়াৰ উপৰিও বহুতখিনি কৰিবলগীয়া তেনেকুৱা আছে। ধৰি লওক, আমি চৰকাৰৰ লগত যি, চৰকাৰে যি আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, চৰকাৰৰ লগত যেতিয়া আমি আলোচনা কৰিছোঁ, সেই আলোচনাত আমি প্ৰায় 20খনতকৈ অধিক জাগা আমি উল্লেখ কৰিছোঁ যে কিছু কিছু ঠাইত য'ত নেকি চৰকাৰ ভূমি বা বেদখলকাৰী আছে, সেইটো বেদখলকাৰীক আঁতৰাব লাগে, অৰ্থাৎ উচ্ছেদ কৰিব লাগে বুলি এই কিছু আমি তাত নামখিনি আমি তাত দিছিলোঁ। তেতিয়া আমি বৈঠকত, অৰ্থাৎ আমি আলোচনা কৰিছিলোঁ, তেতিয়া সেইবোৰত বহুতখিনি ৰৈ গৈছে। যিমানখিনি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, প্ৰতিশ্ৰুতি পূৰণ নকৰাটো আমি দেখিছোঁ। কিন্তু আজি যিটো দেখিছোঁ, আমি 6-7 তাৰিখৰ পৰা আমি গণতান্ত্ৰিকভাৱে আমি আন্দোলনখিনি আমি কৰিব গৈ আছোঁ, শান্তিপূৰ্ণৰে আমি আন্দোলন কৰিব যিহেতু গৈ আছোঁ, তাত সকলোৰে সমৰ্থন আৰু সঁহাৰি থাকিব বুলি সেইটো আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু লগতে আজি এটা বস্তু আমি যি কথা আমি নিজৰ ৰাইজৰ লগত আমি কথা পাতিছোঁ, আমি আলোচনা কৰি, সেইটো হৈছে যে আমি ঐক্য, অৰ্থাৎ একতাৰ, যেতিয়া ঐক্য, যেতিয়া একতাৰ কথা আহে, যেতিয়া খিলঞ্জীয়াৰ কথা আহে, যেতিয়া ঐক্যৰ এটা মঞ্চৰ যিটো কথা আহে, তেতিয়া চৰকাৰেও ক'ৰবাত আমাৰ কথা দমন কৰিব নোৱাৰা হৈ যায়, ক'ৰবাত আমাৰ কথা মানিব লগা হৈ যায়। সেইটো নহয় যে আমি খিলঞ্জীয়া হিচাপে বহুত ক্ষমতাশালী, আমি সেইটো নকওঁ। কিন্তু ক'ৰবাত আমি এক হৈ পেলাই যেতিয়া আমি মাত মাতো, তুমি কাৰ্বি, তুমি বড়ো, তুমি ডিমাচা বুলি নকৈ, আমি যে এক হৈ সকলোৰে, কাৰ্বিসকলৰ যি সমস্যা, গোটেই অসমৰ গোটেই খিলঞ্জীয়া, গোটেই জনজাতীয় বা অজনজাতীয় লোকসকলৰ একেই সমস্যা বুলি ভবাত আমি যিহেতু এক হৈ পেলাই যি মাত মাতিছোঁ, এই একতাৰ কাৰণে যিহেতু আজি পুনৰ চৰকাৰে, অৰ্থাৎ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদ, অৰ্থাৎ অসম চৰকাৰে আজি পুনৰ উচ্ছেদ কৰিবলগীয়া হৈছে। আৰু লগতে আমি অসম চৰকাৰ আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদক আমি ধন্যবাদ জনাইছোঁ। কিন্তু লগতে আমি এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ, অকল সেইটোৱে নহয়, কাৰণ বহুতখিনি কৰিবলগীয়া আছে যিহেতু, আৰু যিবোৰ প্ৰতিশ্ৰুতি আমাক দিছিলে, এই প্ৰতিশ্ৰুতিবোৰ যিহেতু পূৰণ হোৱা নাই, সেইকাৰণে পুনৰ আমি আন্দোলনখিনি আৰম্ভ কৰিব গৈ আছোঁ। আৰু এই আন্দোলনত সকলোৰে সমৰ্থন আৰু সঁহাৰি থাকিব বুলি সেইটোও আমি আশা কৰিছোঁ। তেনেকেই আমাৰ মাজত কথাবোৰ হৈ থাকিব, লাইভত আহি থাকিম, লাইভত তেনেকে আমি কথা পাতি থাকিম। কাৰ্বিসকলৰ সমস্যা, বাকী খিলঞ্জীয়াসকলৰ লগত কেনেকে কি কৰিব পাৰোঁ, কেনেকে আমি আগুৱাই লৈ যাব পাৰোঁ, কাৰ্বিসকলৰ সমস্যা, ডিমাচাসকলৰ সমস্যা, গাৰোসকলৰ সমস্যা, তিৱাসকলৰ সমস্যা, ভাষী সন্থা যিসকল খিলঞ্জীয়াসকলৰ সমস্যা, আমাৰ জাতি, মাটি, ভেটি আমি কেনেকে সংকটত পৰিছোঁ, এই সংকটৰ পৰা কেনেকে আমি সুৰক্ষিত এটা পৰ্যায়লৈ আমি যাব পাৰোঁ, এই গোটেই বিষয়টো তেনেকে আমি লাহে লাহে আমি আলোচনাৰ মাধ্যমেৰে আমি লৈ গৈ যাম, তেনেকে আমি আলোচনা কৰি গৈ থাকিম। আৰু নিজৰ মাজত এই সন্মান, নিজৰ মাজত সেই কিছু যি হৈছে হৈছে, পুনৰ এটা নতুন এটা আৰম্ভণি দি পেলাই আমি একতাৰ মঞ্চ কেনেকে আমি তৈয়াৰ কৰি পেলাই, কাৰ্বিৰ সমস্যা হিচাপে, মাত্ৰ কাৰ্বিৰ সমস্যা হিচাপে নহয়, গোটেই অসমৰ সমস্যা হিচাপে যাতে স্বীকৃতি পায়, ডিমাচাসকলৰ সমস্যা, গাৰোসকলৰ সমস্যা, তিৱাসকলৰ সমস্যা হিচাপে মাত্ৰ তিৱাসকলৰ সমস্যা নহয়, গোটেই অসমৰ বৃহত্তৰ অসমীয়াৰ সমস্যা হিচাপে যাতে হয়, তাকেই সকলোকে আমাৰ ফালৰ পৰা, কাৰ্বি সমাজৰ পৰা মই এজন কাৰ্বি হিচাপে মোৰ ফালৰ পৰা সকলোকে এটা অনুৰোধ থাকিল। আৰু তেনেকে আমি আলোচনা কৰি থাকিম, লগ পাই থাকিম, কথা পাতি থাকিম। বহুতখিনি কৰিবলগীয়া আছে, বহুতখিনি আমি আমাৰ মাজত কথা পাতিবলগীয়া, আলোচনা কৰিবলগীয়া বিষয়, লগতে পূৰণ কৰিবলগীয়া বিষয়, আমাৰ মাজত সেই মৰম, সেইবোৰ বহুতখিনি আমি বিষয়টোত আমি চাবলগীয়া, কথা পাতিবলগীয়া তেনেকুৱা আছে দিয়ক। সেয়েহে সকলোকে শুভৰাত্ৰি। কথা পাতি থাকিম, লগ পাই থাকিম, তেনেকে আমি মতামতবোৰ প্ৰকাশ কৰি থাকিম। সেইকাৰণে সকলোকে ধন্যবাদ, শুভৰাত্ৰি। Lasi kadokave do-an aphan tame ajo keme, dome thak me laso ateng ilitum bidi seroi chepasoi chepasoi seroi lonang Karbi Anglong along kachiputot lapen kachesorsa pen anparta non ma Karbi Anglong along kachesong atomon, kachesong abangsi kachebai isi atomon abangsi dopo pusi ning thelo. Athe Karbi Anglong along khei kachinghon atum abang dopik tema anuttin ta laso apotsi nelitum ta nane kechokche kelele abang dokok apotsi nane pu ke kachipu seroi abang dokok apotlo tema, apotsi non abangke kachesong abang chebai rong nang. Nelitum kachesong kethekthe apotsi anuttin akhei kachinghon chesorsa sepin, chiputot tepin, kachinghon kachepaklang pen ilitum kacharchak seroipo, bisar simanpo, anuttin ta nelitum jongsi pini Muka Rongphar sangho atum along jongsi ingnidunde pu ne choklo, itum ingni rapet nangnelo. Pini jongsi nelitum jongsi isi ingnilo pule, komane ke vest pangni nang, komane abangke kaprek kaprek achatai along pangni nang, komane ke ahem tikup pangni nang, komane ke amethang asong a-office asai hem along pangni nang, komane ke tovar along pangni nang, komane ke social media pen pachesong nang, komane ke kaprek kaprek a-video selam pen pachesong nang, komane ke pirthe anuttin ta thekre jam pen anuttin ta lapu chesong abang, halaso kachesong abangsi anuttin ta chebaipo lapen kachipuchoi kachiputot pen anparta me kesung abang aphan abangsi ardi pipo lapen pini jasemet pet Volongkom Aji along abang ta klemponlo, labang Karbi Anglong Autonomous Council aphan abang labang ke chorolo. Lason thotsi kachero seroi nang abangke ilitum Karbi atum halabangso kekorthip, ning isi kedothip pen kachesong aphan otthip lapen pathethip halaso kemang abang mangvet pusi jasemet pet kechun ponlo. Lasi kadokave do-an aphan tame ajo keme dome thak me chingki ponbom nang, bidi sore chepachoi ponbom nang, lasi lapu-an lo don marli atum. Kardom tangte.